Omo guys, no matter who you be, this UK go make you humble. They go humble you. They go reset your lifestyle. See me, wey dey call Pilot One for Nigeria, with my 7 years driving experience. See am, na driving school I don start, so na driving class I dey like this now. They wan teach me how to drive car after driving for 7 years in Nigeria. You see am? Na im be this o. I don write the theory test. That one I study am. The way wey I take study my theory test before I go write am, my master's degree, I no study like that. See am, you dey see am now. This one na practical. 35 pounds per hour. 35 pounds per hour na I dey pay like this. That's about 50,000 naira every hour to go learn how to drive car. Wey dey dey call me Pilot One for Nigeria. Wey I dey cruise car from Lagos to Owerri, Owerri to Lagos. Dey come back. See am now. They don subject me to. If you see as this guy dey control me inside steering, he say, "Use two hands, use two hands. No, you so soft on your steering. In case of hazard, you should be able to steer clear." Me, na him dey teach. Hi! This guy now wey dey teach me this thing no go fit drive Lagos, even Lagos, wetin they call am? Lagos Ibadan Expressway, he no go fit drive am. Na him dey teach me. But the truth, make I now tell you the truth. You know say after joke, we go tell ourselves the truth. For Nigeria, we no dey drive, we dey move car, we dey move car. I'm telling you now, for Nigeria, wetin we dey do be say we dey move car. For here, na I be driving. Because, guy, when the first day wey the guy carry me go out, first of all, he no gree me enter road. He say we go first dey one small street wey nobody dey. Say make him trust me, say I fit even move car. Hi! Jesus. When he come say make I turn, na so I take hold steering, come turn am like this. Omo, this guy just say, "Stop, stop, stop. That's not the way. Your hand don go above your steering like this. You got to hold it with two hands firm." Hey! Triple U. Omo, see as they teach me. Guy, now I come know say we dey move car for Nigeria, we no dey drive. This is driving here. You don ask yourself, okay, people wey don travel abroad, una dey see roundabout, abi? You go see very big roundabout with like five, six, seven exit. You go see everybody dey waka, dey drive, nobody dey stop. Traffic no go dey there, they no go get traffic light, but everybody dey move. There will be no stampede, no collision, no, you understand? Nobody go block anybody. They go just dey move. Everybody know im right of this thing. You go just dey move, dey follow your lane. But for Nigeria, wey be say we get traffic light, we get LASTMA, we get police, we get army, we get KAI, we get native doctor sef. Everything stand there. Yet, roundabout go still get traffic. Guy, I no go lie, when I first started, I was feeling insulted the way wey the guy dey take follow me talk. But along the line, I come know say, omo, I really need the lesson. Before I talk say I'm a very good driver, I go just pay for only 10 hours after I've been driving in Nigeria. My brother, when I started, na me use my hand tell am say, "If like say we go make am 20 hours." But that 20 hours wey I dey tell you so, you know say na 700 pounds. That is one point something million. Baba, e no easy o. But the truth be say, that is why you go see accident no dey too happen for here. Before you go see any serious accident happen for here, e go hard. Because everybody dey go driving school. They no born you well. Because if you go this kind, you no get go driving school, you no get driver license, you come enter road. Anything wey happen, na prison straight. They no dey negotiate am. So everybody dey cool down, spend the money. This driving test now, both the theory wey I don write o, booking the test o, booking the theory o, everything fit cost me close to 1,000 pounds. Yes. Some people dey spend pass like that sef. 1,000 pounds to learn driving. That is about 1.5 million naira plus to learn driving. Something wey we dey use 30,000 learn for. Hi, God. Then we no get choice because it's good. That's why we are safe here. We dey drive safely.